Yo guys, kali ini kita akan memancing wader ya dengan umpannya ini rasbora yang keju. Kita akan coba di spot ini nih. Spot ini nih. Lumayan lah. Kecil-kecil nggak apa-apa ya. Kita iseng aja soalnya ini udah terang banget ya. Udah jam 9 lewat. Jadi bukan waktunya jam makan ikan. Oke, let's check it out. Ini kita poin nih, nice, lumayan besar ukuran wadernya.